күн мен түн теңеліп көктем күшін асырған ұлы күннің жерме, ұлы күннің жерме, күнім көктей жайнаған. Орманда құс сайрады, жалындаған жастықтай жаса наурыз мейрамы. Құрметті көрермен, Шопырқы шоуының ең үздік үзінділерін сіздерге ұсынамыз. Әрдайым көңіл күйлеріңіз көтеріңкі болсын. Көлігім қайда? Көлік жоқ! Көлік жоқ! Көлігім қайда? Саламатсыз ба? Саламатсыз ба. Бөгенбай Батыр Сейфуллин көшесі. Отырыңыз. Көліңіз әдемі екен. Рахмет. BMW X5 пе? BMW X5, X-Drive 35 ай. X-Drive 35 ай? 35 ай. Бұл менің көлігім. Менің көлігім? Бұл менің көлігім. Тоқтатыңыз машинаны. Дәлелдейміз? Бұл менің көлігім, дәлелдейім қазір. Тоқтатыңыз. Багажникті ашыңыз, аға. Ашайын, көрсетейін. Мен деймін де, көрсетемін деймін, ә? Көрсетейін. Бұл менің операторым. Менің көлігім. Не істеп жатырсың? Жұмыс істеп жатырмын, жұмыс. Саламат, сағап кетесіз. Қойсын, брат, қайда? А площадь қайдем. Қанша? 500 теңге берем ғой. Отырыңыз. Қалыңыз қалай? Жақсы. Сіз мен танымадыңыз ба не? Жоқ. Қойыңызшы. Әмімді қойып берейін бе сізге? Қойшы. Бұл менің әнім ба? Менің әнім. Бұрын ай дейсің ба іштен? Иә. Қорқып қалдыңыз ба? Шопыр қыз, шопыр қыз. Шопыр қыз Анель Алиасқар. Анель Алиасқар, шопыр қыз. Девушка в тренде. Жүрегімді ұстап тұрып. Жанарың жасы бол. Анель! Абай аға! Билерің жеңер, ортаға кел бермен. Қайналарым өзіңмен билеуге келген. Билерің жеңер, ортаға кел бермен. Қайналарым өзіңмен билеуге келген. Кейбір әншілер нелер жақсы көреді өзінің әндерін қосып қойып, ұят сияқты өз әнін тыңдай берген машинаның ішінде. Есте болсын, кешірім жоқ жетімдерді жылатқанға, жас баланы қиып тұрып, қыршырынан құлатқанға, қорғаны жоқ қаршатайды қорқытқанда, тыңда мені, қабырыңда тіл қатасың Ерлан жайлы сұрақтарға. Бәрі-бәрі есімі есімде, күлімдеген көктемнің кешінде. Сені ғана сүйемін дедім, сен де сүйем дедім, бәрі матының кешінде. You're not amazing, just the way you are. Дима. Әнек бұрын омасын фишкасы. Сен қандай фишкан бар? Менге. Хей! Хей! Сындыртыз айтмайым ғой. Айтамыз ба? Айтамыз. Ауырмайды жүрек, ауырмайды. Сенсіз өткен күндер болмаса. Сіз енді аспанға қарай береді кез, қарай береді кез. Аспанда аяқ бола ма? Әрине аяқ болмайды аспанда. Болмай ма? Болмайды аспанда. Қандай болады сонда? Үйлесімін тапқан әнді сол себептен... Деп ойлаймын, қалқы кең көңілін тарап кеткен. Сонымен аға, аспанда аяқ бола ма? Мен сіздің сұрағыңызға не түсінбедім. Мен түсінбей тұрмын. Аяқ бола ма? Аяқ болмайды аспанда. Ай ақ бола ма? Ай ақ бола ма деймін? Ай ақ болады. Сол ғой айтқаным. Мә, дұрыс. Аспан, асқат, жер, асқат, аспан. Қайттамыз деп, қайттамыз деп, қайттамыз деп, давай. Аспан, жер, асқат, аспан, жер, жер, асқат, асқат. Е, қиын екен. Керемет. Мұны. Кәні бас
сен бір рет мен тыңдай алмай қалдым күліп ат. Ах, как, ах, как пакка. Көк қақпақ, көк қақпаққа ақ қақпақ қақпақ. Ақ қақпаққа көк қақпақ, көк қақпаққа ақ қақпақ. Ақ қақпаққа ақ қақпақ, ақ қақпаққа. Тамамы ақ қақ, ақ қақ қақпақ. Былай да айтамын деп. Ақ қақпаққа көк қақпақ, көк қақпаққа ақ қақпақ. Опа қақ қақ. Манчуаннан мақаласыландың Нормально общайся, если ненормально общаться будешь, я ухожу из группы. Если нормально общаешься, я тоже буду нормально общаться. Ахан, сен бұл жерге неше рет барасың? Барам. Жылына қанша рет барасың? Барам, күнде барам. Қанша, қанша? Күнде барасың ба? Күнде барам. Кіммен барасың? Жалғыз өзім. Барам. Мен айналсасың ба жаққа барғанда? Ойланам. Сұқтамайсың ба? Жоқ. Ой жерге барғанда не аласың өзіңмен бірге? Киім алатын жоқ. Тәсіпімді алып барам, отырам, тәсіпті тастам кейбенмен. Ба, білмеймін ғой ол қай әреген. Білмеймін ғой қай әреген. Елдің бәрі тәсіпті тартама жоқ тастам. Кофе жем ба. Бүгін таңда ракета ұшты, балдар сырғана ойнап жүр, қолдарында құйрық майлары бар. Эпидемия күтіп отқандар очередке таласып, көтеріліс болып жатыр. Балдардың қолында құйрық май есті. Енді сен келдірейін дегенім ғой. Эпидемия болып қалса жаға сала ма? Келе ме бұлай? Келеді екен, күшті күшті. Басына қайдан қойын. Амска. Деген. Сеп бара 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 бара. Сеп бара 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 бара. I'm a scat man. Зор айтыңызшы. I'm a scat man. Кішкентай қыз сияқты күліңіз. Ұрысқаға ел сияқты күліңіз. Дейді олар. Жоқ, ұрысқаға елдер көбінесе андай күледі ғой былай. Деп қояды. Деп. Ұрысқаға елдер сондай көбінесе. Мына жаққа қарап күліп отырады та, мына жаққа. Деп қояды. Красавчик качок сияқты күліңізші. Шай зарплатасын аламай, бүгін ғана алған адамның күлкісі қандай болады? Оны ерекше түсік көрсету керек. Ол жүрегі жарылып кетеді оның. Деп күлуі мүмкін да ол айқайлап. 16. 16 рет? Мына жерде 16. Арман, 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 ай, 8. Арман, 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 ай. Ана арман, ай деген бар да, айды мүмкін тағы бір рет есептеп отқан шығар, негізі 16 рет. 16 рет, тамаша. Айына 3-4 рет барамын, ұйықтаймын ол жерде. Сценарий жазамын, қыздармен отырып әңгіме айтамыз. Ауасы күшті да? Музыка қосып, били. Келесі жылы Құдай қаласа наурызда өзім туған күнін тойласам деп отырмын. Сойқама? Арендаға. Арендаға? Арендаға төлей саламыз ғой, неше арендаға? Манкиван шағыз. Я барып шайып бас. Құдай қалсын, концерт беремін дедің. Келе эфирдеміз біз Хит ТВ каналы. Дома в клубе чиксы танцуют, пусть город знает, с кем он тусует. Встречайте прямо из Москвы. Тимати и диджей Клик. Менің атым Абай. О, е, Ғаділбек, Ғаділбек Жаңай. Машина жүргізіп жатқан Әнел. Деп па?
Ана жерде трамвай. О, е, трамвай кетип бара жатыр. Қала. О, е, пробка, пробка. Е. Шығыңыз. Жүріңіз далаға. Қосыла алмай жүріңіз. Жүріңіз. Қойды бір қыз. Жарасып тұрмыз. Қосыла алмай жүріңіз. Болам мен де сендей жұлдыз. Шашыңызге қалай білейін? Жақсы білейін. Қалақ! Жақсы білейін. Жақсы білейін. Төреғали сәлем! Жаным, жаным, жаным. Әнеле Алматыда күнде той ғой. Күнде той ма? Бірінші күннен бастап. Ресторандар. Бәсе немене мен Абай аған шақырам келмейді. Абай аған шақырам келмейді. Ал? Көрейік қайда баратының. Саламатсыз. Саламатсыз. Назарбаев 300. Назарбаев? Қой, Назарбаевқа бара алмаймын. Ол үшін Астанаға ұшу керек. Одан кейін министерствоға бару керек. Ақордаға кіру керек. Кіру үшін білесіз бе не істеу керек? Хат жазу керек. Хатты 5 жыл күтеміз. 5 жылдың ішінде кім бар, кім жоқ? Сенің 300 теңгең ақша болады ма? Ақша болмайды оған дейін. Сау болыңыз. Бұл қызық ай, Назарбаев көшесінің отырған жер емес пе? Мен сені сүйемін, мен сені қалаймын. Түнде? Түнде аспанға қараймын. Кімді аңсайсың сен? Қазір, мысалы, әнші қыздардан кім ұнайды саған? Кім ұнайды шын? Жан да білмейді екен ғой. Мен де білмеймін ғой. Жоқ, олар әншілер ғой. Олар әйел ғой. Олар әншілер олар әйел емес пе? Жоқ, олар өнер жолдастар ғой. Жоқ, өнер жолдас болғаны мен де. Мүмкін біреудің түрі ұнайтын шығар. Бәрі ұнайды. Конечно, әншілердің бәрі әдемі ғой. Кім айтты? Бәрі емес қой енді. Қойшы. Еркес маған ұнайды. Соны іздеп жүрмін ғой, не іздеп. Жоқ. Соған арнадым ғой мен сол өлеңді. Сен де шудың бойында жүрген ғой. Әлі іздеп жүр ғой сол. Білмеймін ғой кімді, нені іздеп жүрген жаным. Аға шуға келіп, бір бала шықты шудан, естіп болған ғой деймін, барып алдына. Сол врачканы ұстап алайын деп отырмын, мені жоламашы. Қалаңыз қалай? Осы жігіттер ма біздің жігіттер? Иә, біздің жігіттер ғой. Әңгіме қызып кетті ау деймін біз Данияле? Ау? Әңгіме қызып кетті ау деймін ба? Иә, айтпаңыз. Ал инстаграмда болады ғой, мысалы жақтырмайтын адамдар бар әрине. Енді инстаграмда жазып жатады ғой әйтеуір. Құлағым әп-әдем менің міне. Әп-әдем? Фу дейді ма? Фу дейді, бірақ 2-3 жаман комментарий жүреді. Бірақ енді 30 мың лайк тұрады. Мнение айта кетсем бола ма? Болмайды. Мынау рак деген ауру бар қазір мысалы, содан көп адам өмірден кетіп жатыр, ол ауру емделмейтін ауру бар. Сол сезімді жеткізейік, анасын қастерлесін дегендей. Ана, мен сені жақсы көремін деп айтып қойса, жетеді соны біз айта алмай, мысалы армандап кеттік те, мысалы шешеміз өмірден кетіп қалды, ананы жоғалту ол өте қиын. Сонда менің анам ауырды, қатты ауырғанда көз алдымызда кетті. Мысалы анам сол дәріге жүгіріп барып келемін, жаңа кейде бір дәріні бермейді, мамам оны қажет, мамам өлейін деп жатыр, ол ана дәріні бермейді, ана дәріні рецепт іздейді, врачқа барсаң ол жоқ, бәрі әшейін жеңіл желпі, жылап тұр, мама рак болеет, дайте мне, пожалуйста, деп бір кісі түсінді, ана болеет, дайте мне травмадол деп, барып жылап тұрып айттым, без рецепт, мама дома у меня сильно болеет, бірақ врач айтты, что мамаң ұзамайды деді. Менің анам да қайтты 2014 жылы, араға бір жыл салып жолдасым кетті. Одан кейін араға 2 жыл салып қызым ұзатылатын болды. Әрине қуаныш жақсы, бірақ қасында сол анаң болса, жолдасың болса, бірге көрсек деген бізде арман бар еді ғой. Олар жоқ болғаннан кейін бір ақсап қаласың әрине. Бірақ соған қарамастан қызымды ұзатуға бел будым, тойын сол қызымның көңілін қалдырмайын. Дұрыс. Анасы жоқ болғаннан кейін, анам болғанда мүмкін жасап берген деп айтпасын деген өзімде сондай ой болды да, әйтеуір қандай қылып жасап берейін дедім. Соңғы осы той біткенше мен қызымның ешқандай бір нәрсесін де қайтарған емеспін. Қызым қалай айтты, мен солай істеп бердім. Ойландыратын да, толғандыратын да, кейде мұңаясың, кейде бір уайым болады кейде ше. Сол болашақ, кейінгі ұрпақ қалай болады енді. Еліміздің болашағы сол елді ойлайсың да, былай қарап отырсаң тыныш болса екен деп жан жағын қарайсың, жан жақ бүкіл елде мысалы жаңалықтардан беріп жатады ғой, мысалы кейбір қазақ бауырларымыз
қандастарымыз қазақша білмейді, қазақша сөйлемейді. Ойлайсың, қыздарымыз басқа ұлтқа тұрмысқа шығып, басқа елге кетіп жатқан кезде кәдімгідей бір қызғаныш, кәдімгідей бір ыза пайда болады өзімде. Айқын, біз қайда келіп тұрмыз? Айқынның жұмысы өстіп отырып алып, гример оның бетін бояу десе. Біз бейнебаян түсіруге келдік. Саламатсыздар ма? Ал құрметті жолаушылар, автобуста Абай Бегей, бәріміз қарсы алайық. Саламатсыздар. Танып жатсыздар ғой? Конечно, танимыз дейді әне. Шаляпина, Момышлы, барасыздар ма қыздар? Қыздар, жүріңдер, Абай Бегей мен Шаляпина, Момышлы. Барахолка болмайсыздар ма? Бармаймыз деп отыр ғой. Жұмыстан шаршап келатсыздар ма? Біздерде бүгін шопыр қыз деген бағдарлама еді, соған осы автобусқа мінуге тура келді. Отбасыларыңыз аман болсын, үйлеріңізге аман есен барыңыздар. Сіздердің құрметтеріңізге бір қайырма айтып келейін. Аспанға қараймын, жұлдызды санаймын, сол жұлдыздың ішінде сен жоқсың араймын. Арманы талайдың бағыма балаймын, мен сені сүйемін, мен сені қалаймын. Аспанға қараймын, жұлдызды санаймын, сол жұлдыздың ішінде сен жоқсың арайлым. Арманы талайдың бағыма балаймын, мен сені сүйемін, мен сені қалаймын. Рахмет баршаларыңызға. Әуел Алла оңдасын, оң жолында бастасын, кетпес тәулеттесін, кеңпейдерсін. Жортқанда жолдарың болсын, істерің ілгер басын. Әмин. Өркенді болсын өрендерің, берекелі болсын әулеттерің, қайырлы болсын дәулеттерің, қатардан болсын сәулеттерің, істеген істерің ілгер басып, әнші Алла жақсылығымен жарқылсын. Аллаһу акбар. Аллаһу акбар. Тастарың өркенді болсын. Рахмет. Бай бақытты болыңдар. Әмин. Қазақ елі дами берсін. Әмин. Дүниенің алдында шықсын. Әмин, рахмет аға. Ой, я хочу этих чок. Я хочу этих чок. Самса сатамыз. Красавчик. Жай самса емес, бұл чип-чип деген самса. Аға, самсалыңыз. Аға, келіңіз. Өте дәмді. Мария Магдалена айтты. Жоқ теңге, жоқ теңге. Самса сатамыз, самса сатамыз. Самсалыңыздар. Самса жоқ теңге. Асқаттарғының өзінен. Е, өзім жасағам қолын. Ассалаумағалейкум, брат. 100 теңге, братан. Парковка кере беріп кетесің ғой, самса. Аға, алсаңызшы. Ой, тегін. Тегін мұшықта қарамайды ғой. Қызық ай, елдер тегін дейді ғой. Қарында самсалыңыз өте дәмді. Қас қинаймыз оларды, алғызамыз. Самса сатамыз. Ой, тамаша, әдемі жігіттер қарайды. Тауықтың етінен 100 ақ теңге. Ассалаумағалейкум. Қалайсыңдар? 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 Жақсы. Енді ауысатындар 100 теңге, 100 теңге. 200 теңге берін саған. 100 теңге берін. Аа. Алейкум ассалам. О, қалайсыңдар жігіттер? Алейкум ассалам. Жігіттер, аспазын самсалыңдар. Давай көр. Көр, көр, көр. 100 ақ теңге болды. 100 теңге. Ал алыңдар жігіттер, алыңдар. Аа. Бер, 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 бер. Бауырым, ай, рахмет алдыңыз. Келіңіздер бірге бір ән айтып жіберейік. Биле жеңгем. Биле самсамен. Самса сатамыз. Сыпынай. Самса сатамыз. Алейкум ассалам. 100 теңгеден өзім пісірген самса ма? Өзім пісірген самса. Қандырсыз ба? Қарнашып тұр екен. Бұл әнші. Асқат ағамыз. Қарнашып тұр екен, қарнашыға 100 теңгеден самса алып бере ғой. Қарындаш тұрма? Қазақтың жігіттері мәрт бол. Кофе? Кофе жоқ енді. Кофе бірге болу керек қой. Итеретін кофе жоқ енді. Оо! Кел, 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 қарындас, қарындас. Кел, кел, мәке. Оо, тамаша. Самса саттық, қалтада 1000 теңге. Енді қыдырамыз. Қыдырамыз, қайда барамыз? Шай ішеміз қазір. Бір шай ішетін жерге барып, ресторанға барып, 1000 теңгенің үстіне 10 теңге қосып жібереміз, а? 11 мыңға шай пай мен шай ішеміз, шай және пай бар қасында. Шай пай ішіп жібереміз. Қалайсыңдар, братва? Отыратын жер болған ма? Сахнада Нұрлан Еспанов!
Амансыз жігіттер. Қайда жүрсем жан сәулем, өзіңді әркез ойғалам. Сұлулардың ортасында сен қызғанды жайнаған. Саған деген көңілім сандуғаштай сайраған. Айдан нәсем күннен көркем жұлдызға бөтеңдесен. Қалығың мен жүректегі сезім көлін тербесен. Жаныма кел жадырайсын, махаббатқа сенбесен. Құстай ұшып жетерем, егер жаным келдесен. Кел жаным келдесен, махаббатқа шөлдесен. Айға дүздеп жетерем, жаным өзің келдесен. Кел жаным келдесем, көңіл көкпен сендесем. Шарықтаймын шаттанам, жанымды сен тербесен. Шарықтаймын шаттанам, жанымды сен тербесен. Вау! Музыканттар кет. Жүрдер сияқы барайын. Ребята, вы чё? Жүрдер сияқы барайын. Ой, это же, Сотканы, Конкуренты наши появились. Зато любой зайдёт сюда за пятачок, чтоб пушку затолкать в бучок. И в трюме посетить кафе, винный зал. Голы летят стрелою разом, и мы с тобою вместе. Не, вот эта песня хорошая. Адамның жаны, тәні таза болғаннан кейін, қалада таза болу керек. Бір, екі, үш. Судың бойында бар ма? Қойш, брат! Мәңгі тұрмайды, сол бір мөлдір сәт. Есімде қалмайды, судың бойында сен іздедім. Бәр ойымда өмір үзбедім. Отыр дегенде мені іздедің, сенің ойыңда мені іздедің. Жаным мені тап, енді мұнда келмейсің. Илимден көз әттен әттен тап. Хиттеби жаманын көрмейдім. Жудың бойында сен іздедім. Бәр ойында өміт үзбедім. Оқпап дегенде мен іздедім. Сен ойында мен іздедім.
Қазақпыз ғой, қан төкпей, қазақтықты сақтай. Қазақпыз ғой, күнә жасап, арымыздан аспай. Бүтендердің алдында біз көлденеңнен жатпай. О, қазақтар, қаза болмай, жаңа заман бастайық. Заман ау, жүрәу! Қазақтар! Криминальная полиция, вправо примите, вправо. Вправо прими. Қазақтар, қазақтықтарын ұмытпаңдар! Keep